Oke udahlah, urusan kayak itu urusan mereka aja lah. Intinya saya campingnya di sini. Mbak, jangan kenceng-kenceng ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya coba mau camping lagi. Jadi bukan di sini nih, karena saya udah bosan banget kalau campingnya deket sama bambu-bambu kayak gini nih. Mungkin kita lebih ke dalam aja, karena dari awal masuk itu bambu semua. Wih parah. Jadi astagfirullahaladzim, ada yang lewat barusan. Nggak tahu di kamera kelihatan atau enggak, cuman di mata saya kelihatan. Nih deketnya pohon besar, ternyata ada juga pohon besar di sini tuh. Tuh gede banget ke atas. Ini pohon apa namanya ya? Astagfirullahaladzim. Aduh. Bentar. Kayaknya di sini keren. Di sini keren. Barusan ada yang lewat soalnya. Ada yang lewat barusan. Oh, itu ada juga pohon besar. Tuh. Ada pohon besar juga. Nih. Pohon besar juga. Aduh. Tuh. Lebih besaran yang ini sih. Cuman kita kalau lihat lokasinya ini susah. Kalau bangun tenda di sana itu susah. Lebih enak yang di sini sih. Kita bikinnya yang di sini. Kita bikin yang di sini aja. Astagfirullahaladzim, ada yang lompat di belakang si kampret. Aduh. Setan. Oke. Kita lanjut. Assalamualaikum.
Santai bah, santai bah. Oke, jadi tenda kita udah jadi. Cuman seperti biasa kita nggak bawa bantal, pakai jaket aja karena bawa jaket tuh. Jadi kita tinggal cari penghangat aja. Kita mau cari api unggun, cari kayu bakar, bikin api unggun, bikin kopi juga. Lanjut. Oke, kita coba cari kayu bakar dulu. Nih, udah ada tapi punya orang. Jangan. Kita cari yang murni aja ya. Kalau punya orang jangan. Aduh, ini bambu semua, itu ada pohon gede banget. Ini dari sini energinya luar biasa. Serem. Ntar kita cari kayu dulu. Kok nggak ada di sini? Ntar, apaan yang bunyi barusan? Assalamualaikum. Apa kuping saya salah dengar ya? Kita pakai tungku legend kita.
Jadi ini mungkin ada kalau jam 1 mungkin sih, karena tadi berangkatnya juga udah malam karena banyak kendala. Astagfirullahaladzim, gangguannya parah banget di sini. Itu gangguan apa gimana sih? Gak bener nih. Ini gak bener. Masa iya sih? Jin ganggu bunyinya kayak gitu. Gak masuk akal sih. Ini baru pertama kali. Bentar, apa mungkin ada yang kayak gitu di sini? Ini kan hutan semua. Bisa jadi sih. Bentar, ada lampu-lampu enggak? Bentar, kita cek dulu. Bentar. Ada orang enggak? Aduh. Astagfirullahaladzim. Saya takutnya ada orang yang aneh-aneh di sini, terus ada yang gerbek, saya juga kena gitu loh. Astagfirullahaladzim. Ini jam segi. Astagfirullahaladzim. Enggak, kalau ini bukan orang sih, bukan orang. Mbah, enggak, saya enggak cari kalian. Saya lagi cari orang. Siapa tahu ada. Aduh. Astagfirullahaladzim, bentar. Ada yang lari, cuy. Ada yang lari. Saya takutnya ada orang aneh-aneh di sini. Astagfirullahaladzim. Bukan itu bukan. Kita coba jauh dulu. Ini udah lumayan jauh dari tenda sih. Saya nyarinya. Ini tempat kita cari kayu tadi. Tuh pohon besarnya. Bentar. Halo, Mas, Mbak, ada orang nggak? Astagfirullahaladzim. Si kampret. Ada kayak suara cewek ngomong barusan. Ini saya camping sendiri loh. Oke, bentar. Kita coba balik ke tenda. Aneh sih, dicari orangnya nggak ada, cuman suaranya ada. Tapi saya kalau ke sana belum, ke atas belum. Saya cuman ke sana barusan, yang di sana sama yang di sana, yang ke atas belum. Karena di atas ini rimbun banget. Ada jalannya sih, ini ke atas. Apa mungkin duluan orang ke sini ya? Mas, Mbak, ini saya camping sendiri. Kecuali kalau saya camping bawa teman, terus teman saya bawa cewek baru. Tapi ini saya camping sendiri. Saya yakin di atas sih. Cuman saya takutnya kalau ke atas ketemu beneran sama orang yang aneh-aneh, tiba-tiba ribut di atas. Oke, udahlah. Urusan kayak itu urusan mereka aja lah. Intinya saya campingnya di sini. Mbak, jangan kenceng-kenceng ya. Aduh lupa. Malah tambah kenceng. Udahlah, biarin. Salah tempat kayaknya kita di sini. Beneran. Padahal angker banget sih. Salah tempat kita.